buya mono abantu bamintu Gusii mwezi pese mwabeta nchamarieta ndi ukimangechate umwaziri w'abasaye amangana y'egekoro n'emichezo me county to ya Kisii tete kuira chinga kechiga kubasogere mwenzese mwabeta na kubasaba kamuranje abantu bamintu bune serikali yato umwelekeo ngatoberenka chinga kechiga cy'uburoire bwa corona bwakire kamuranje tigatoberenka matukuma keigo enere injira yuka ya bene eragere tunyare gutanga kwambukirirwa kuburoire obo toremererie toberenka turi none ritokeri turi none skuma ya itokogicha ntonyora burwaire gusentu ambukire burwaire oboiga abantu baminto banyoro bokongu egekogera mukurigere ikinse kinde buna Italy kinse kinene kiri kibwate bitoki ne bitebinge basinyirwa contain oburwaire oboiga Kenya yaito oburwaire oboiga bwisogoso ime kabisa guchi ari mashinani kiangu igo toranyoro bokungu obonene kamuranje ancha toremereri nonya ne kigwiki bere cyoka tonyare gutanga oburwaire oboiga wa corona